Hello, ripengrang, na·simang chingni vlog video-ko niangaibo, chinga je biapchini re·anggen na·simang nikna gita man·gen ne re·ang. Chinga petrol ra·enga, petrol ra·ani ja·mano chinga chingni miksonggipa biapchi re·anggen, chinga ma·dakgipa biapchi re·angna gita am·enga, na·simang nikanggen biap ga·sugipachi chinga re·angna gita am·enga, na·simang chingni vlog video-ko joljol niako niangroraibo. Mai rokom? Namade namaiaba. Nama nako. Ramarangde mereken namjoba ibaiju nikna sikaba biapkora. Iamni changgni on·ok man·a ara? Hoa. Oh. Acha, de, de. Namia songna sukjok dake rama namjo. Songna vlog ka·giparangba tariki ka·jako ramarang da·o tarienga, indiba ja·man nanggen song. Joljol changgni re·bode, mikkang besrin namako nikenga, da·o wachini somoi ka·a namja, rama namja chinga da·o chilari on·e ang, da dokanona chinga da·o bostu ra·na am·enga. Isi lagan agan. Chinga da·o Hera Manja Dariko nina re·angoa. Ripengrang donga, sakdok. Duk chakkiba ibajo. Nina sika. Hai, dona nok, laha. Rama namjamo? Ia chanirangko ra·engnok. Kosto ong·gero iba jokon, dakpile. Rama namjamo? Rama namjok. Ia Rongbakgre songma? Rongbakgre songma. Rongbakgre. Songkon. Na·simang ia current ong·ba ia Hera Manja biapko. Ura skirango skatang ganabe aro ra·due galbo biap gipinchina mane no rongtale dakchina biaprangko maina an·senga biapde rona aro current rona aro 5000ma bi·sarang donakon kane kote signboard-rangko na·simang nikaigen. Botolrang aro plastic-rang galna nangja, na·simang rongtale dakebo je mande re·ba inona simsakemung na·song cha·ani cha·gipako plastic-kora simongemung ra·angmung kosakchi galbo. Iasa nange aganane. Chinga Hera Manja re·bajok, da·sal. Biaprang an·senga. Re·bana man·aigen. Indakemina ong·aimo. Aro current-rang chinga dona, na·song cha·anirangko, plastic-rangko skatang galnabe. Kosakchina ra·ange galbo. Ian biap damsako niemna da·ode chinga nokchina re·angpilengjok, da·o 5:30 ong·engaha, on·titi salrang napangjok. Da·o ia Rongbakgre songo ian Heramanja biapko nina gita re·anga, na·simangba nikpahamo. Aro una skangba anga ia vlog video ka·aha. Demen da·oba angni ripengrang baksa re·baa, angko rimbanigimin re·bapaijok. Una skang day 1 Bangdagreo leadership training conference ong·mitingo chinga class jokemna re·baa. Indiba da·o ian angni ripengrang rimbataia, degimin cha·anirang ra·baa cha·jok, degimin cha·ani plastic aro botolrangko ian plastic-o chipe ra·baenga. Uchi biapchide galja. Mina rongtale biapko donora nambatamo. Biapko rongtale donora nambata, unigimin cha·man ringmanaha plastic-o chipe ia ra·baenga, banoba galgipa biapo galaina inenba ra·baenga. Na·simangba indake gipin changrango nina re·baa ong·a ong·ode, na·simangba indake dakpabo mo, biapko rongtalate donpabo, uade an·ching an·tangtangni jakon ong·a rongtalatanide. Unigimin anga na·simangko mol·molata, angni subscriber-rangko aro jerang subscribe ka·kujachim na·simang subscribe ka·enba all ingipa nakatgen, all-ko sikdepabo mo, bell icon nakatani ja·man all-ko sikdepatpabo ine anga na·simangko mol·molata. Chinga gimikde sakdok, mikkangchi sakgittam aro janggilchi da·ode nikatkujaenga, uan sakgni chi ku·baengana. Nokchi sokjokde walainaba dongjokkon. Jeba ong·china mo, na·simangko ia video-ko chakchike nianina mitela.